Bienvenidos a mi canal Vendemas, donde te traigo lo mejor en moda práctica y oportunidades únicas. Hoy te presento algo que no te puedes perder: el catálogo Andrea Botas de Lluvia 2025. Prepárate para conocer modelos que no solo te protegen del agua, sino que también te hacen lucir increíble. Si te gusta descubrir productos útiles y con estilo, este canal es para ti. No olvides suscribirte y dejar tu like para seguir viendo contenido pensado en ti. En esta colección, Andrea nos trae propuestas para mujeres y niños, con diseños cómodos, duraderos y con ese toque moderno que tanto nos gusta. Perfectos para los días grises, pero con actitud y mucho estilo. Así que ya sabes, si buscas funcionalidad sin renunciar a la moda, estas botas son tu mejor opción. Nos vemos en el próximo video y no olvides activar la campanita.